Karibu sana nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na twĩenda ũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ kauta o tondũ maendee kwĩkinyĩĩa na kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo sya nthĩ yaitũ. Na ĩndĩ kwĩ ala methĩĩtwe maikũlya, we mheshimiwa, ve ĩvinda navu ĩtina tũneethĩĩtwe tũteũmwona ethĩĩtwe eva? Jimmy, nũseo. Ĩvinda navu ĩtina, last year nakwatie accident mwei wa 11. Ĩĩ, nakwatie accident mwei wa 11. Netha naũmĩa kũ, ĩvĩndĩ ya fibula. Yatũlĩka kelĩ, netha nĩandĩmĩtwe sivitalĩ, netha nĩtembea na ndata ilĩ. Kwa ĩvinda yu weethĩa ndiũtembea vaasa, nanengetwe mwanya nĩ ndakĩtalĩ nĩ kana nambe ũthyũmũa nĩ kana kũũ kũvoe. Lakini yu nĩ kũũ, yu nĩtũmĩte. Pole sana mheshimiwa, twambĩĩsye o vaa ta nthĩ wĩona tũelekele va kavindanĩ ka ũwau wa corona wĩthĩiwe wamina kũtonyelela va nthĩ itũ ya Kenya kwĩkĩwa curfew weethĩa maviasala nĩmavikĩĩa kũtambaĩka ũndũ ũmwe na ũkui. Ũtonya kũneenea ata ũndũ? Ũwau wa corona nĩ tissue nene kwa nthĩ yonthe, ti nthĩ ĩno itũ ya Kenya, na ti kaunti ya Makueni, na ti vaa wodinĩ kwa wa Kĩlungu. Nũkwete nthĩ yonthe, na kwa saa ici tũndũ tũendete yu kwĩna lockdown, akũni ma biashara wĩthĩĩtwe kũtatĩthya wĩ nthĩ, na kwĩna tissue, nũndũ ona ĩla kwĩna lockdown, kwĩ andũ matengemeaa on a daily basis kũthũkũma, na maĩ ũthi mawĩanĩ. Kwoou o namo twĩna hofu ya kwĩtha maĩ na lĩu wa kũya. Vaa tũũkũlya silikalĩ ĩvikie kũsisya ũndũ mwene nthĩ ũtonya ũkwata lĩu wa kũya, nũndũ vaendee ũu o nake corona, nĩtwĩsĩ tũtonya kwambĩĩa kwasya mathayũ kwĩsĩla kwa kũilĩka kwa andũ maitũ ma nthĩ ĩno itũ ya Kenya. Mheshimiwa, kũvikĩa yu nĩtwonete silikalĩ ĩminĩte kwosa matambya me kĩvathũkanganyo vala yĩthĩĩtwe yetete curfew ũndũ ũmwe na ĩla tũkwasya kana nĩ kũsiĩĩa kwa ene nthĩ nĩ kana maikavikĩe kwĩthĩwa matonya kumaalũka na kũlika nthĩnĩ wa isio imwe. Tai mheshimiwa, nũona matambya maminĩte kwoswa ta mekũtetheesya, na kethĩwa nĩmekũtetheesya kwĩanana na woni waku, metetheesya kwa nzĩa syĩva? Asante. Matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ nĩ maseo vyũ, na ĩtu nyie ta mheshimiwa wa Kĩlungu nĩngũma support. Nũndũ wa kwĩthĩwa kĩmwe kĩla maĩtye tesĩ ta tĩitembea nũndũ wa ũwau wa corona wĩkwatany'a maybe kwa ngethi, kana matala meũtandĩkanga mũnuka, ĩla mamĩte kwasya tĩ ĩtũmĩe face mask. Ĩsu nĩ nzĩa nzeo. Ĩla maĩtye meũloka kwĩthĩa andũ maĩ ũtangatanga, nĩ nzĩa nzeo, nĩ kana tũsũanĩe na ũwau ũũ. Kataani kya andũ maendeea na kũtangatanga, nĩvo mekũthi kũete mawau, maete kũu mashinani, maete, eke nĩ mũndũ esa aete family yake, ayenda kũvikĩa nĩ kũkona no ũwau, no ũkende na ũsambaa mũno. Kwoou nĩ kũsapoti ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ ya kwasya andũ maeke kũtembea, andũ mathambe moko na savunĩ na sanitizers, na kwĩyova itambaa ii sya ũthyũ, nĩ kana wĩthĩe nĩtasiĩĩa kũkwatany'a ũwau. Nũndũ wasambaa, nthĩ ĩno nĩtonya ũthela, lakini kwa ĩvinda ĩnini, ĩtaendeea na kũcontain kwĩsĩla syĩndũ inenganĩtwe nĩ mĩtalatala ĩno ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, ũwau ũũ nũtonya, nũkwenda kũvikĩĩa na kũoleka. Mheshimiwa, mwaka mũvĩtu nĩtwavikĩie kwona kĩsio kya Kĩlungu kĩla ũtongoesye kyavikĩie kwĩkũmbĩlwa nĩ ũkũno mũnene. Na ti mwaka mũvĩtu wĩ w'oka. Mavinda kwa mavinda nĩtwĩthĩĩtwe twĩona isio ii syĩvikĩĩa kũombokanga, na ene nthĩ kauta makethĩwa maivikĩĩa kũtiwa nĩ mathayũ moo. Nyũmba syoo ikethĩwa syamina kũtumbĩwa nĩ ngũka, nĩkwĩthĩwa ku nĩ iĩmanĩ. Na yu kwa oyu tũũneena nĩ ĩvinda ya mbua, twĩ mbuanĩ. Kwĩna mĩvango mosete nĩ kana ũkaĩkĩĩthya ala me kũndũnĩ kũla kũthũku kavindanĩ kaa twĩ nthĩnĩ wa msimu wa mvua kana nthĩnĩ wa msimu wa mbua, nĩmwavikĩĩa kũmosa na mwamatwaa vandũ, kana mwĩna matambya meva, kana nĩ ata mũendee na kwĩka nĩ kana ũvikĩe kwĩthĩa nĩmwatetheesya andũ aa na mainavikĩa kwĩkũmbĩlwa nĩ mĩisyo ta ĩla twavikĩie kũmyona myaka mĩvĩtu? Jimmy, wodi ya Kĩlungu nĩ wodi kĩĩmanĩ, i terrains nene, na ĩla mbua yamina kua nĩtũkwĩthĩa na mudslide, na andũ maitũ tũvikĩie kũmatavya kana kĩndũ kĩmwe, nyũmba ila itumbawa nĩ ila ithengee na ngũtanĩ. Nĩtũminĩte kũtavya andũ maitũ masisye mateme ngũta wĩthĩe syĩthengee nyũmbanĩ, nĩ kana wĩthĩe ngũta ii syĩthengea kũtumba nyũmba syoo. Na andũ aingĩ nĩsĩ, andũ aingĩ nĩmekĩte ũu, nĩtwĩsisĩtye tũkethĩa nyũmba syoo nĩmatemete i ngũta ikakĩĩa, ikakĩĩa, ikakĩĩa ũkũta ũla wa mũthanga. Jimmy, kĩla kĩngĩ tũtavĩtye andũ maitũ nĩ kũtema cut-offs, nĩ kana ũkethĩa nĩmakondeini kĩla kĩw'ũ kĩthĩaa kĩsembete kũu ngũtanĩ, kĩnyũlũlũkaa ũkethĩa nĩkĩkũombwa maũkũta. Kĩla kĩngĩ nĩ tũtavĩtye andũ maitũ manga ndũũkua mũno nĩ kĩw'ũ. ve na mĩtĩ ĩtonya kwathela. Kĩla kĩngĩ, mĩradi ĩla yonthe ya malelũ yĩendee na kwĩkwa, nĩtũneekĩie katika BQ, kũtemewa mĩtao kwa nthonĩ sya andũ ila me nyũmba syoo. Ĩũlũ wa malelũ, kwĩna ala, yeah, kwĩna ala meũkũlya ĩũlũ wa malelũ, nĩkwĩthĩwa navu ĩtina nĩtũnavikĩie kwona mavikĩĩa kũkũa, ona kũtw'ĩka ũsu ti wĩa waku, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwasyaĩĩsya. Ve na mĩvango myaũ ĩũlũ wa malelũ, mũno mũno kuma lelũ wa kuma Kalongo twelekele ngalĩkonĩ sya Kavatanzu? Asandi, lelũ ii, ila lelũ inaanangĩtwe nĩ mbua mũno, saa ii ta lelũ ũsu wamina kũweta, ũsu wĩthaa wĩ wa KeRRA, na wĩthĩtwe wĩ wa KeRRA, mheshimiwa witũ nĩũũngamĩe. Lelũ isu nĩsiendee na ũngrediwa na isyĩta maram, nĩ kana wĩthĩe siikwĩka ĩngĩ, na mũno mũno kĩla tũendee na kũ-encourage na ta nĩ wa oversight, tũendee na kũtavany'a nĩ lelũ wĩsoovw'a wĩkw'e drainage, nĩ kana wĩthĩe kĩw'ũ kĩtonya kũkondeiniwa vandũ vamwe, nĩ kana kĩeko spread all over na kũsemba na kũtũla ngũta sya nyũmba sya andũ. Nthĩnĩ wa ũai wa mbasarĩ, mwĩthĩĩtwe mũitũmĩa mĩtalatala yĩva, nĩkwĩthĩwa bado kwĩona ala methĩĩtwe mailalamĩka measya mavikĩa kũ apply bursary isu maivikĩaa kũkwata? Asante, Jimmy. Bursary, county government, katika mĩtalatala county government ĩthekwatĩĩe, county ĩkwatĩĩa side education mũno, na ithyĩ ta county government ya Makueni, ngavana witũ nĩwalokĩtya some funds nĩ kana ũkethĩa kwĩ na full sponsorship. Nĩtwosete syana, ta kĩla ward nũnatwaie syana, nĩnanengiwe syana ilĩ full sponsorship, wĩthĩe mesoma kuma form 1 mpaka form 4, na maĩvĩwa school fees nĩ county government ya Makueni, na kĩndũ kĩu nĩkyo kĩseango kũte kĩla kana kũnewe 2000 kana 3000 kwa mwaka mũima, na wĩthĩa kana sukulu ikatonya ambĩĩa kũwa. Mbesa ila siatĩĩle kĩla ward wa Makueni nĩwakwatie 400,000, na saa ii taisya mũno mũno syana ila ndiwa vyũ, ila site mũsyai, nĩyo syanengawe mbesa ii, na katika ward ya kwa Kĩlũngũ, syana 38 nĩnambenefitie, kĩla kamwe kaikwata 5000 sya mbasarĩ. Ĩtĩsĩ mbasarĩ, side ya education na security syĩthĩa syĩ na CDF, na mheshimiwa witũ MP nake nĩnawalokĩtie mbasarĩ yake, na nĩteteelete yume, nĩ kana tũmanye kĩla kana kekwata mbesa siana. Na ĩno eka public participation, aenda kĩla village, nĩ kana mwene nthĩ akeyumĩlya, nĩ kana ũkethĩa vati ũlũsani, ti ila tene syaetawe ovisinĩ, akandũkesĩ, na nĩkĩ ũnewe mbasarĩ. Hello? Mheshimiwa, ya, ndinamba ũkũlekya nĩ kana ũvikie kuma kĩsevenĩ, nĩ kũlyo ya mũthya kwaku. Nĩenda ũtũelesye ĩũlũ wa kĩw'ũ nthĩnĩ wa sub-county ya Kĩlũngũ, na mũno mũno nthĩnĩ wa ward ĩsu yaku. Na nĩenda ũtũelesye ĩũlũ wa kĩw'ũ kya ũsĩ ũasa. Na wĩ ĩtina nĩtwavikĩie kwona mradi ũsu wavikĩa kwambĩĩw'a na wavika vandũ weethĩa nĩ ta wakwama. Kũvikĩa yu, mwosete matambya meva nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ekali ma kĩsio kĩu nĩmavikĩa kũmanyaĩĩkĩsya na kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ kĩĩ kyaĩlĩte kumw'a ũsĩnĩ ũsu ũasa kĩvikĩe kũtwawa nthĩnĩ wa kĩsio kya Kavata Nzou, kĩthĩwe kĩitetheesya andũ ma Kavata Nzou na dispensary ya Kavata Nzou, na pia kĩvikĩe kwambatw'a nginya kĩĩmanĩ kwa Masulya Nyanũvene, na kĩvikĩa kũnyaĩĩkĩw'a ekali ma kĩsio kĩu. Mũvango nĩ mwaũ? Asante Jimmy, na nũndũ wa kwĩtha i mbesa syĩthĩaa syĩ mbingĩ syanewa 2 million, vala vaĩ kwaka waterware, make pump house, na mataka ĩtangi ya ũkũnĩa kĩw'ũ, na maĩ distribute, mekĩe pipe kuma ũsĩ ũasa, mambatie kĩĩmanĩ vaya kwa Masuli, na nĩ kana kĩtonye distribute vau, kana kĩsyoke na gravity, kĩende side ya Kyanganda, na kĩisyoka Kyamatheka, na kĩisyoka Ĩtambanĩ. Mbesa isu nũndũ syaĩ nini, syaakie only waterware, na syaaka pump house, na weethĩa maĩ so connect, maĩ connect na power, na paĩ genset ya ũpambu kĩw'ũ kĩu, na mradi ũsu wekala ka wakwama. Last year, nĩtwaneenie na mwene nthĩ, na meeka public participation, na ma allocate mradi ũsu mbesa, wanewe 4.8 million, sya ũminũkĩlĩĩlya connect na stima, na maika piping, na mataka kiosk, na mataka storage tank kĩĩmanĩ kya kwa Masuli, nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩ waũnywa kĩw'ũ. Na saa ii mũradi ũsu nũendee nesa, ĩtinĩ yani naminie kwakwa kĩĩmanĩ kwa Masuli, na ĩmakĩte kiosk sya ũteea kĩw'ũ isionĩ mbingĩ Kyamatheka, na taema kũinterruptiwa nĩ mbua, in the next one month, kĩw'ũ kĩu kĩkwĩthwa kĩinyuwa kĩsio kya Kyamatheka, Ĩtambanĩ, na andũ asu wĩthĩe nĩmathĩnũkw'a nĩ thĩna wa kĩw'ũ, Bwana Jimmy. Kwoou, Mheshimiwa, nĩ kwasya kana in the next one month, ekali ma kĩsio kĩu kya Matheka kwa Masuli Ĩtambanĩ bado nĩmethĩwa na kĩw'ũ kya kwĩana? Kĩw'ũ kĩu nĩkĩthĩwa kĩinyuwa, nũndũ saa ii andũ namina ũkwĩa pipes nĩsyĩmbĩkĩe, nduka na matangi nĩmainstallĩtwe. Na ti isu syĩ syoka, twĩna kĩw'ũ kya Kyeũ, kĩla kĩwetwe mbaa Kalongo, kĩtetheanĩsya kĩw'ũ kya Matheka, twĩna kĩw'ũ kya Kyũmanĩ, kĩla kĩendete mĩtĩnĩ, kĩanda kya Nguu, kĩkambata kĩkoka Kalongo, ano kĩendete Mũthethe, na twĩna plan ya ũkĩtwaa mbaka Kyanganda, nĩ kana wĩthĩe kĩsio kĩu kyonthe nĩkyethĩa kĩna kĩw'ũ, mwene nthĩ ndeũstruggle kũlatya kĩw'ũ vandũ vaasa kĩ vakuvĩ nake. Tũikunĩkĩla ĩũlũ wa mũradi wa Kyũmanĩ, nĩ ũmwe katĩ wa mũradi ũla wa tene na wambĩĩiw'e ĩvinda ĩna kwĩ ĩtina na wĩthĩĩtwe bado wĩkokotete, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ kyu kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩumw'e Kyũmanĩ kĩvikie kũkũnwa kĩetwe ngalĩkonĩ sya Kalongo. Nĩngwasya, nĩngũsupport kũlalamika kwa mwene nthĩ. Previous regime, nyie ta woni ũla wakwa nĩnonaa yĩthũkũma nesa. Nũndũ mĩradi ĩla twĩ nayo ĩna stalled nĩ mingĩ. Na saa ii regime ĩla yĩvo nĩendee na kwĩka oversight nesa, na ala ma implement ya executive nĩmaendee na kũimplement nesa. Andũ nĩmanasya ona kĩw'ũ kĩu kĩkavikĩĩwa kũnyuwa, na kĩikavikĩĩa kũvika ona vandũ. Apart from ĩla ĩnauĩte ya mwei ya December, nĩnokie yamba change course ya kĩw'ũ vala kĩĩ, na ĩtũnaakie ĩngĩ twakĩtũnga vala ve waterware, na vala ve pipe wa ũtwaa katika main storage tank, nĩ kana kĩw'ũ kĩtonye ũpambiwa. Kĩw'ũ kya Kyũmanĩ tũnakĩnengete 6 million, na saa ii laini nĩ mbĩkĩe, matangi nĩmakĩtwe. Issue ĩla ĩnatũsumbũa kidogo no ĩla mbua ĩnauĩte ĩkamba change vala kĩw'ũ kĩsĩlaa, lakini tũnaakie na mĩtũkĩ o ũndũ vatonyeka kĩw'ũ kĩu nĩ kĩũpambiwa, nĩ kana kĩtonye ũthi mĩtĩnĩ, kĩende Kyanguu, kĩende Kalongo, kĩende Matũa, kĩende Mũthethe, na wĩthĩe isio isu syonthe nĩsyethĩwa syĩna kĩw'ũ, nũndũ ũsu nĩwĩthĩawa na kĩw'ũ kingĩ, na ĩndĩ kĩw'ũ kĩtang'alaa, kĩtonya ũtethya ekali ma kĩsio kĩu kya Kĩkoko sub-ward. Ndeto syaku sya mũthya, Mheshimiwa, nĩ syĩva tũtanamba ũmina ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Kĩla ndonya ũkũlya andũ ma Kenya na andũ ma Makueni na andũ ma ward ũla ndongoesye wa Kĩlungu, nĩ ĩvinda yĩĩ kwĩna ũwau wa corona, tĩatĩanĩe na mĩao ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ yitũ ya kũthamba moko na savunĩ vandũ va seconds ta 20, na ti kũthamba o moko matũmĩe kĩw'ũ, matũmĩe savunĩ kũthamba moko. Mekale mĩsyĩ, maeke ũtangatanga, nũndũ ũwau ũũ nithyĩ tũkũũlatya kũla wĩ, tiw'o ũũtwĩsĩa vala tĩ. Tĩkale mĩsyĩ kwa ĩvinda ĩnini ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, nĩ kana wĩthĩe ũwau nĩwavĩta. Wamina kũvĩta, tũkeka maũndũ ala angĩ tũnaendeeasya tene. Nĩtwĩsĩ kwĩna thĩna wa ĩla andũ meo mekale mũsyĩ kĩla mekũya, lakini no ĩvinda ĩnini, ĩvinda ĩnini, na ũwau ũũ wĩvĩta, na tĩsyokea maisha ala ma kawaida. Mũthya, ene nthĩ ma kuma wardinĩ yaku mavikie kweteela kyaũ kwaku we taĩ mũtongoi? Kyumwa kĩthelu nĩnanenganĩte savunĩ, na wathanthatũ ũũ ũkĩte nĩnĩvangĩte ũnengane ĩngĩ savunĩ, ilio sya nĩnenge andũ ma mota, nĩnenge andũ ma masokonĩ, na ndisya ala maitũ akũũ matavikĩĩa kũthooa savunĩ ũũ, nĩisye namo nĩmavikĩĩa kũkwata savunĩ. Nĩna group ya andũ ma mũika ala nĩisĩtye kĩla sub location, na tũka agree Saturday nĩ kana mathiũũke, na ala maminĩtwe ma identify nĩ kana wĩthĩe nĩmavikĩĩa kũnewa savunĩ ũũ, nũndũ kĩndũ kĩla kĩũsũanĩa na ũwau ũũ wa corona kĩmwe nĩ kũthamba moko na savunĩ. Ĩla ũendete ũmbanonĩ vandũ, ũkekĩa kĩtambaa kya kũkunĩka ũthyũ waku kana mũnuka, na kĩla kĩngĩ nĩ kũlea kũthengeanĩa. Kũlea kũthengeanĩa, wĩthĩe twa keep distance. Thank you sana Mheshimiwa, nũndũ wa ĩvinda yaku. Twĩkwendea ũthũkũmi mũseo, ĩndĩ kavindanĩ kaa ene nthĩ maendee na kwĩthĩwa na matumaini kana wĩkwatyo mũnene kuma kwaku, tũivika mwaka wa 2022. Kuma kwitũ twĩasya nĩ thank you sana nũndũ wa kũvatha ilungu yaku na kwĩtĩkĩla kũneenany'a naitũ. Twĩkwendea ĩvinda ya kwaĩla.